Hıçkırık nedir? Hıçkırık diyaframdaki spazmların doğal bir sonucudur. Diyafram aslında nefes alıp vermede rol oynayan ince bir kas tabakasıdır. Bu tabaka dinlenme anında geriye doğru kabarır. Kasılma anında ise düzleşir ve aşağıya doğru iner. Bu göğsün hacmini arttırır ve ciğerlere hava gitmesine neden olur. Spazma giren diyafram aniden ve büyük bir kuvvetle kasılır ve sesli olarak havanın dışarı atılmasına neden olur. Böylece de hıçkırık oluşur. Hıçkırığın en yaygın nedenlerinden biri midede gaz olmasıdır. Bu gaz hızlı yemekten ya da yemekle birlikte hava yutmaktan oluşur. Halk arasında hıçkırığı engellemek için kullanılan basit yöntemler korkutmak, nefesi tutmak ya da bir bardak su içmektir. Apnospazmı önlemek açısından etkili yöntemlerdir.